Rimchaksoa sakanti sakprakon ia angni gitalgipa video-ona, de·mong na·simang niangenga Tengri Marak channel-ko, da·alde anga dingtang video ra·baenga na·songna. Jerangan angoniko skie ra·na gita skengachim, angko mejan comments-rango aganatenga, na·de Assamese man·egen, Assamoni ong·eming, unigimin chingnaba skiatbo, skina skenga inatenga. Unigimin dingtangmancha angni jerangan angna comment ka·engachim, Assamese skiatbo ineming, anga da·o bisongna ra·baenga ne. So, an·ching joljol Assamese skiako, Garo versus Assamese ne, Garoni Assamese-ona anga na·songna skiatgen ne, name dake skiatgen. Anga da·alde nangchongmotgiparangkosan skiatgen, ka·sin ka·sin anga ning·tugipa kattarangona skianggen, da·alde anga easy ong·gipa word-rangko skianggen, na·songna ne, Assamese aro Garoko. De·mong na·song niangbo, joljol hai. Da·ode, da·al, da·al inako Assamese-chi mai minga ne. Da·al inode aji ine agangen. Assamese-chide maina aji ine agangen ne. Aji ine nikenga. Da·al inode Assamese-chide aji ine mina ong·gen. Indakeming knal inode maidaken skagen ne Assamese-chide. Knal, Garochi knal, indakeming Assamese-chi kali ne. Kali, knalde kali ine mina agangen. Ma·sijokma, da·al inakode aji, indakeming knal inakode kali ne. Indakeming da·ode, mijal inako an·ching maiken skagen Assamese-chi mo. Mijal inako an·ching Assamese-chi maiken skagen, mijal inade joa kali ne. Mijal inode joa kali ine ong·skagen. Re·anggimin batang maina joa kali ine aganskagen ne, mijal inode joa kali, indakemingna re·baenggipa knalkode maiken skagen, knal ina mangmangde kali ine ne. An·ching knalde uchi re·na mo, kali ami tate jam de ine mina. Kali ami, bachiba maiba biaprangni bimingko aganeming, kali ami tate jam ine mina agana gita man·gen ne. Indakemingna knal re·baenggipa ingipakode maike aganskagen, oha kali ne. Re·baenggipa knalkode oha kali dake agangen. Indakeming oha kali ine agangen, aro mijal inakode maike aganachim joa kali ne, de re·ang man·jok, batang man·jok inigimin joa kali ine agangen. Indakeming, da·ode knal sotni inako an·ching maidake aganskagen Assamese-chi ne. Knal sotni inode an·chingde, da·alde re·jawa na, knal sotnirang re·aigen ine an·ching aganrongamo A·chikchide. Indakeming Assamese-chide knal sotni ingipakode maike agangen na. Kali porohi ne, kali porohi knal sotni, knalkode kali, indakeming sotnikode porohi ine agangen, kali porohi ne, knal sotni, da·al inakode kali, knal, sorry, da·al inakode aji, Assamese-chi, Garode da·al, indakeming Assamese-de aji, indakeming Garochide knal, indakeming Assamese-chide kali ne, man·rikengama, indakeming knal, mijal ingipakode maike agangen, joa kali ne. Garode mijal, indakeming Assamese-chide joa kali. Ma·sirikengama. Indakeming knal re·baenggipakode, re·baenggipa knalkode oha kali ine agangen ne. Oha kali. So, aro knal sotni inode mo, knal sotni inode kali porohi. Kali porohi. Man·rikahama. Indakeming na·songna anga da·alde iakosan ra·baenga. Changgipinoba na·simangna nangchongmota word-rangko skiatgen ne. Indakeming da·alde ianonasa na·songna anga ra·baenga video kan·dike ne, jerangan nioba nina aratjoa, indakeming fluent ong·e man·na sika ong·ode ne, angoniko anga baditana man·a na·songna skiatgen, mai dakenga, maiko cha·enga, maiko ringenga, bachi re·angenga, mai dakako nanga nangjagimikon aganatgen, aro maiba words-rangko na·song nange ta·rake nangenga ong·ode, skina sika ong·ode, comments-o aganatbo ne. Indakeming nisoenggipa sakantikon mitela, changgipin video-ko man·sona gita notification-ko man·sona gita bell icon press ka·e donpachina aro angni video-ko namnikenchim ong·ode sakantian like, share aro subscribe ka·e donpachina ne. Iasan da·alni video-de anga kan·dike na·simangna aganatengjok, skiatengjok, so nisoenggipa sakantikon mitela angni gisik ka·tong gimikchi. Bye bye.